皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Sean, in Japan, we're on a vacation. Yes, we're right in the middle of it now, right? I think so. Everyone is on a vacation. But, now we're under the state of emergency. So I want to ask you, what are you going to do? What's your plan for this year? It's on vacation. Yeah, I was really looking forward and hoping that the state of emergency would be over by now. But looks like we're all going to be staying at home. So recently I bought a PlayStation VR. VR. Yeah, so like a virtual reality headset, so I can put that on and escape to some other reality where I can, kill zombies and that's do that kind of great. thing. So, yeah, I don't have to go outside. How about you? Oh, yeah. So you have the one to play with? Yeah, I'm gonna play with that. Yeah, but it's only single player, so I have to play by myself. Yeah, in my case, I've been stuck in my room, so nothing special. So no vacation. But you've got Merupi, ne? Yeah. So we have been together all the time, literally every single day. So I'm going to play the VR with Melby. 一緒にどこかね旅に出かけたいなと思うんですけれどもはい皆さん今お盆休みに入ってますよね。大都市圏は緊急事態宣言がまた発令されていますので外出はね控えないといけないということで家にいらっしゃる方も多いと思うんですけどショーンには何するのって聞いてみたところ、プレイステーションビアなんかその頭かぶってね現実世界からも逃げるようにいろいろと見るとあれなんていうんやったっけ VR でそんな今プレステになってるんですね。なんかいろいろとゲームをするということで僕はもういつも家の中にいるんでもう大してお盆だろうがなんだろう緊急事態宣言が全部一緒って感じなんですけれども家でねもう大好きなメルピと、なんかわちゃわちゃして走り回ろうかなって思ってます。皆さんはね何されるのかなと思うんですけれどもくれぐれも外出されるときはお気をつけてであまりにもねストレス溜めすぎないようにお散歩とかもしながら素敵なお盆休みを過ごしていただければなと思います。一つの楽しむ方法として僕の YouTube も見ていただくっていうこともいいかもしれませんよね。先週はですね僕は学生の頃にめちゃくちゃ鍛え上げてたプレゼン英語でプレゼンをするっていう授業がすごい多かったのでそれで英語力もそうですしコミュニケーション力もすごい上がったなって思うんですよね。なのでそれを使った学習法こういう風にやってっていうステップを刻みながらの学習法をご紹介しました。今週もそのプレゼンに関するちょっと続きバージョンの動画をお届けしようかなと思っていますので英語のソータでぜひ YouTube 調べていただいて概要欄にもリンク貼っておりますのでぜひそういうのも活用しながらこのお盆休みを乗り越えていただけたらなと思います。そんなもんですかね。Sean, are you ready? Yeah. はい間違えたショーンとって言いそうだった間違えたごめんなさい。ソータとはいいきますもう一度ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 183. Alright, what is the topic for episode 183, Sean? The topic for today is sex education. はい、今回のお題は性教育イギリス vs 日本です。こちらのお題も最近なぜかたくさんの方々からお子さんをお持ちの方々からリクエストをいただいておりまして一つに絞るのが難しいんですけれどもコメントを読ませていただきたいなと思います。インスタグラム英語のソータの DM 欄にていただいたリクエストです。愛子さんからですかね。こちらのコメントを読みましょう。ソータさん、ショーンさん、こんにちは。いつも楽しく聞かせていただいています。ありがとうございます。私には5歳になる息子がいるのですが、いつから性教育を始めるべきなんだろうと最近考え始めました。というのも、5歳になる息子がたまに子供はどうやってできるのなど質問をしてくることが増えました。日本ではなかなか性教育が進んでいないと聞きますが、イギリスやアメリカなどの欧米諸国などではどうなのでしょうか。聞いてみたいなと思いました。と、まだコメントが続いてるんですけれども、はい、ここまでとさせていただきたいなと思うんですが、難しい、すごいセンシティブなお題になるかと思うんですけれども、いろんな方が何か視野を広げていただける機会に
なれたら嬉しいなと思っております。So I got a request on Instagram from Aika-san, and she has a 5-year-old son, and then kids sometimes ask parents, how can we get kids? Right. Or but at that time, maybe especially in Japan, parents are being confused and we don't know what to say. And she is in that situation as well. So she wants to know when we should start teaching the kids, the sex education, and then how we should learn, the parents as well, and people in general as well. So, she wants us to talk about it. Interesting. Yeah, when you said today, okay, we're going to talk about sex education, I thought, okay, that's a random topic, but let's go for it. Yeah. Especially, when we translate the word 性教育 into English, it sounds, not sounds, it's like a sex education, sex. It's really, direct. Yeah. But in Japan and in Japanese, we say 性教育. Okay. This 性 means just a sexual something. Okay. So not like sex directly. Oh, I see. So especially for you and for the English words like sex education, right. it's really direct. It is very direct, yeah. Like That's why I think that topic made you feel a little bit confused. right, yeah. So the Japanese, it translates as kind of like sexual something, like sexual Sexual education. Sexual education. So using it like as an adjective rather than the noun of sex education. Yeah, not like sex. That. Oh, interesting. But in English, you say sex education, right? We get right to the point in English, straight to the point. Yeah. But sexual education sounds more, not direct, right? Yeah, that's right. Yeah, it does feel a little bit more indirect. So I mean, it's a really good question, and it kind of made me think of my own experiences from school and like when I've learnt about sex education and things. Oh, first of all, can I ask you a question? Oh, sure, yeah. Yeah, so she asked us, how should we answer if we get the question? Right. So, for example, in the UK, if any parents got the question from the kids, how would they say? Yeah, well, this is the thing. Like, so, I was just mentioning that I first learned about sex education in school. But before that, obviously, I was kind of curious. And I was like, where do babies come from? How are babies made? And I think it varies from parent to parent how they describe it in detail. Like I think my parents were always very vague. Like when I remember when I asked the question, I was like, how are babies made? And my mother was like, when a husband and a wife love each other very much, they can make a baby, and it was that kind of like indirect. And I just kind of went, okay. I didn't ask more detail, like how is it made? It was just very general. But there are other ways around it as well, especially with young kids. How old was her? In that case, 5 years old. 5 years old. Girl, boy? Boy. So like a 5-year-old boy. In Western culture, we have this kind of image of a stork bringing a baby. The bird, the stork, and in Japan too. Oh, you have the same. Oh, okay, yeah. So like a cloth. Yeah, like a cloth kind of thing, and carrying the baby and that. Some parents maybe say that the stork brought the baby, because then kids just go, okay, and they can accept it, right? Because they're kids. But then I think more recently, parents are being more detailed, I guess. Not like super detailed, but they say, when the guy and the girl kind of decide to have a family, then this happens or whatever, and they explain it in that way. But not a lot of parents do that, I think. But that is slowly becoming more popular, I think. That direct way of explaining it. Direct way, like I think so. Yeah. Having sex or something. Yeah. I think. Yeah, because it's the same way as like discipline, like with children. Like in the past, it used to be if you hit a kid, say no, that's wrong, like bam, and you hit them. That was just the accepted way of parenting, right, and discipline.
But now, as we get older, we realize that kind of discipline is not good for children at all. So we have to talk to them and say, okay, do you understand what you did was wrong? Do you understand the other person's feelings? And talking about it honestly. So I think with sex, it's starting to go in that direction as well. Rather than saying, oh, the magical stork brought the baby, I think parents are slowly starting to be more direct. なるほどね。はい、ちょっとここまでまず訳したいなと思うんですけれども、なんかこう僕もすごいショーンと毎週話してて思うのは、こう程度は違えど、こうそれぞれの国で、日本だったら日本、欧米だったら欧米で、昔はダメだったけれども今はこういう形になってるっていうここの根幹の部分ってあんまり国関係なくどの国も結構同じなんだなって似てるなって感じることがあって、もちろん欧米に比べると日本っていうのはその、性教育だったりとか、性に対するそのオープンさっていうのはまだ控えめではもちろんあると思うんですけれども、日本でもちょっとずつそれがオープンになりつつあるっていうこの傾向があるとして、欧米でもそのもともとオープンだったにしても昔と比べたらもっとオープンになっていたり、昔はこれがダメだったけど今はこれが昔はこれが OK だったけど今はダメになってきてるっていう、こういうなんか人間の考え方とか感じ方ってそれぞれ程度は違えど根幹の部分では似てるんだなって今話を聞いてて思ったんですけど、まずそのお子さんにパパママ子供ってどうやってできるのって聞かれたとしたら、ショーンのその視野で見てどういうふうに欧米の人は答えると思うっていう質問だったんですけど、まず結論から言うと昔は結構そのインダイレクト、遠回しにこう表していたのに対して、最近はやっぱり欧米でももともとオープンっていうところが結構ありますけれども、最近はもっとよりオープンになってきてこうっていうのをはっきり伝えるようになってきてると。で日本ではまだまだそこまでじゃないんですけど、こうやって質問をたくさんいただくっていうことはおそらくこんなにクローズな感じでいいのかな、もっとオープンにしなくていいのかなって思われてる親御さんが多いからっていう傾向だと思うので、世の中全体的にもっとオープンに子供に説明していかないといけないんじゃないかっていう、こんな風に広がってるんだなって思ったんですけど、日本ではまだそこまでねがっつりは言わないですよね。でその例としてあったのがディシプリンと言いますけれども、しつけとか訓練とかって意味ですけど、ショーンがねインスタグラムの、タイピングしてくれてますので、インスタグラム台本なし英会話レッスンからスペルは見ていただければと思うんですけれども、しつけ、昔だったらダメってなったらこうパシンって叩いてねこう育つっていうような、僕の世代とかでもまだまだそういう感じだったので、親御さんがねこうしつけとして叩いたりするっていうのが欧米でもやっぱりちょっとずつこれはタブーだねってなってきてると。っていう風にしつけの仕方もはっきりちゃんと話して伝えるっていうところになってきてるので、この子供がどうできるのかっていう説明に対しても、最近はよりオープンに言うようになってると。でもショーンの親御さんの場合は vague って言ってましたけれども、あんまりこうはっきりは聞いたことがなかったと。日本でもそうですけれども stork、コウノトリですよね。コウノトリが運んでくるっていうね、あれはバンコク共通なんだなって聞いてて思ったんですけれども、なんか布みたいなのにねこう、Yes. ぶら下げてくるっていう本当かね、僕もそのもしかしたらすごいコウノトリに運ばれてきたのかもしれない。僕も perhaps we got carried by storks perhaps Maybe. ごめんどうでもいいなmaybe っていうなんか言わな思うねん、そのな大阪人か分からへん、なんかその一個ボケなとかなんか言わな思って言うてまうんやけれども、I'm trying to gloss over your bouquets now. そうはい、ボケはもうスルーしていただければと思うんですけれどもはい、そういう風にね欧米でも言うっていうところなので面白いなと思いました。プラスね英語だとセックスエデュケーションっていうセックスってねはっきり言いますけれども、日本って性教育なのでセクシュアルって言いますよね。ちょっとなんかその単語もセクシュアルっていうとせーのっていうアジェクティブみたいな形容詞形で使われるので、こっちの方がインダイレクトに聞こえるよねと。なのでショーンからするとセックスエデュケーション、性教育はやっぱり英語だとセックスエデュケーションっていうのですごいなんかダイレクトだなって感じたって言ってましたね。それだけやっぱダイレクトに、今日もいろいろと聞いていけたらなと思うんですが、Do you have something you want to ask me? Yeah, well, I don't know anything about sex education in Japan. So I wanted to know, like, from your experience, like, what happened in school, like,
what was the process? How did they explain sex education, that kind of thing? We and I learned almost nothing at schools about sex education. That's why this person and I and we want to know about the custom or culture in the UK and in Western countries. So there isn't like a set age where you talk about sex education or At anything? schools? Yeah. We have, as I told you, like a sexual school. Sexual School. Oh my gosh. Not like the sexual education class. Uh-huh. But maybe it started around at the age of 14 years old or Oh wow, maybe that's quite late. late? Yeah. Is it late? Yeah. Yeah, in junior high school. And of course, in elementary school, perhaps we might have learned something, but I don't remember clearly. So maybe from junior high in general. So that's why I think we want to know about the culture and we think it's becoming a problem. So we need to teach and then we need to learn at the early age. That's why I think, it's worth discussing today. Yeah, this is how I learned. So almost nothing. Interesting. Okay. Well, in England, it's very different. Well, in the whole of the UK, it's very different. Yeah. So you probably remember from the All English episodes where I explained about the different school systems that we have in the UK. So we have primary school, which is like ages 6 to about 11 years old, and then we have high school, which is like 11 to 16. So in primary school, we don't learn anything about sex education, like nothing. There's no biology class or anything that explains that kind of thing. But in year 7, where that would be your first year of high school, in year 7, so you would be about 11 years old, we have sex education class. It's not 11. Yeah. And it's about sex. Yeah. Yeah. Because as we discussed, there is a definition difference, like sex and sexual. Right. So in our case in Japan, we just learned from 14 years old about sexual stuff, so not sex. So, for me, it's so surprising that from 11, you guys learn about sex. Yeah. In the UK, in sex education class, we get everything at once. Everything. What do you mean? So it's not a continuous class. It's not something that you take every week or whatever. It's like a special set of lessons, like maybe 3 or 4 classes only. I can't remember exactly when it is, but it's when you're 11 years old, so you're in year 7. And from what I can remember, because obviously we're talking about a long time ago now, like 11 years old, I remember being in the class with about 20 to 25 other students, boys and girls, and the teacher would put on a video, and we watched the video, and the video would just explain a lot about like fertilizations with the sperm and egg. It would talk about like women's periods and like what to expect for the girls. It talked about like erections for the boys and like the changes that they might experience soon. And then I think a lot of it focused mainly on puberty. So it was all very it sounded very kind of medical, but obviously, we're 11 years old, so we're all sat there going erection, that kind of thing, because we're kids, right? Of course. Like looking back at it now, obviously I can see, that was stupid to kind of laugh at that, but I think anyone does, right? When you try to talk about those things. But it's around 11. Around 11 years old, yeah. ちょっと一旦ここまで訳したいんですけれども、今日はそのね、セクショルワードっていうとちょっとおかしいよね。words relating to sex, I would say. そうですね。そうセクションワードっていうとちょっとね、a little bit the medical words too. そうね。Yeah, like so I wouldn't use these with
your boyfriends or girlfriends or whatever. Yeah. ちょっと硬い言葉では、technical term のような、Yeah, technical terms. Yeah, って言った方がいいかな、がいろいろ出てくるんですけれども、まずHere we go. I'm ready for the typing. So, yeah. そうやね、めっちゃ、今日はいろいろとワードが出てきますけど、fertilize、Fertilize. 受精させるとかっていう意味なので、fertilization に名詞の形にすると受精ですよね。Do you want me to put the British spelling and the American spelling? Yeah, just just in in case. case. Okay, sure. アメリカとイギリスでスペルがちょっと SEZE 後半違うみたいなのでそこ注意ですね。あとは sperm、 Yes. スパムじゃないですよ。 Not spam. そう、 Yeah. スパムじゃなくて sperm、精子ですね。で、卵子は Egg. egg だよね。 Egg, ですよね。あとさっき出てきたのは erection、 Erection. 勃起っていうなんかもう言いづらいですね。It's so like embarrassing. It's kind of embarrassing, yeah. But it's more embarrassing when people, when English learners get this word mixed up with election. そう思う。That happened a lot when my students were talking about Biden and Trump. Me too. They said like, "Oh, coming soon is the US election." I was like, "Wow, that's going to be pretty big." I think. そうよね。election と erection、 僕もなんか L と R 混同されてるなってこう音的に聞いてちょっと違うなって感じる時も実はあるんですけど、文脈からわかるのであれですけれども、一応ねL と R の発音の違いを注意していただきたいんですけれども、erect これが動詞ですよね。勃起するっていう。Yes, that's right, yeah. でもなんかいろんな単語で使えますよね。何かが大きくなるっていうような単語として。We can use it like that, but we can also use it to put something up. So, for example, like a fence. You'd say, "Let's erect a fence around the garden." そっかそっか。So you could use it like that too. そうなので決してこれが英語ってね、その単語がこの意味にもなってこの意味にもなってっていう使われ方をするので、そう何かをこう大きくするとかこう、そういうような意味でも使われるので、覚えていただいて、今のところ出てきたのはそれかな。あと period、 女性の生理ですよね、っていうのが、ここもあと puberty も出てましたよね。思春期っていう、こういう単語はそうですよね。こう、知っておいた方がいい単語ではあるのかなと思います。使うかどうかは分かりませんけれども。Yeah, I'm not sure if these words would appear in the TOEIC test. TOEIC にはでも fertilize は肥料とかでね。maybe fertilize, yeah, perhaps, yeah. But sperm, egg, erection, period, puberty, maybe not そうや so ね。 much. で、実際に恋人といる時も、Oh, I'm erecting とか言わないもんね。Yeah, maybe don't. Yeah, just say I'm putting up a fence or I'm making a fence or something. It sounds a bit strange if you say I'm erecting a fence. Oh, I mean like in a sexual situation. Oh, in a sexual situation. we don't use these words, right? Yeah, I wouldn't use these words because you'd sound like a robot. そうやね。なんか堅苦しい erection なんて言わないもんね。Erection activated kind of thing. It would be a little bit strange. Yeah. 確かにロボットみたいな勃起作動中みたいな感じになるってことですよね。そうだからあんま言わないですけれども、知っておいた方ね、こう頭に入れておいてもいいのかなとは思いますね。なのでそのまとめると、僕がその今ショーに聞かれて、日本でどうやっていつ習ったって聞かれて、まずそのさっきも言いましたけど、セックスエデュケーションとセクシュアルエデュケーション、日本ではその言い方自体違うじゃないですか。セックスについて学ぶってなかなかなかったなって振り返ってみても思いますし、やっぱ性教育っていうなんかその体の、パーツについてお話を聞いたりっていうのが初めて中2とか、中学生の時に聞くっていう。でも基本的にはそれが遅いと、11歳ぐらいからセックスについて学ぶっていう、授業があるっていうのがもうなんか衝撃的すぎですし、僕が今なんかこうやって照れくさいながらにもこう話してるのは多分日本で多分皆さんも分かっていただけると思うんですけど、こんなにね、こういうワードを使って話すこととかもなかったり、こういうのをなんかオープンにするのが恥ずかしいとかっていう風潮がすごいあるから、学校でも習うから学校の雰囲気的にそう感じるから、こうやって口に出すのもすごい恥ずかしいくらい、なんかこうあんまり言わないので、それがこう日英とかあるいはアメリカとかもそうだと思うんですけど、欧米諸国とだいぶ差があるんだなと思いました。皆さんセックスについて授業で習ったことありますか？なんか軽くはね、もちろんそういうなんかね、例えばそれこそ受精してとか
精子がその卵子とくっついて受精してとかそういうのは習うんやけど、本当のなんていうのかなcontraception、Right. 避妊 Yeah. についてっていうのは基本習わない。Interesting. そうだからこそ今こうやって質問があったりとか、僕たちもやっぱこういうのって大人になってもうちょっと教育していくべきだよねっていう問題意識が多分湧くからこそこうやって今話してるんだと思うんですけれども、So maybe you can also tell that Japanese people are not really open about, sexual stuff. Yes. In public or anywhere. Yes. So in dramas or in anywhere, people try not to say that. Yeah, absolutely. Yeah, maybe it comes from, indirectly though, it comes from the education in schools. Most likely, yeah. Yeah, we don't learn about sex itself, the detail. And then, although we learn about fertilization, so it's kind of weird. So I guess in Japan it mainly focuses on the biology aspect of it. Yeah. So even for me and then even for everyone, it's kind of embarrassing to say those technical words as well. In England, like I told you about the class where we watch a video where it explains those kind of things, but one of the other classes, it focuses only on contraception, like an entire class about it. So obviously the girls can learn about various contraception methods. Like the most popular one in the UK is the pill, the contraception pill, and some people take it to kind of regulate their periods to keep it under control. But more recently, people have been saying like there has to be other methods, and some people don't like taking the pill and like thinking about other methods that they can use instead. For boys, I remember in my class, it was just clumsily holding a banana and trying to put a condom on this banana. Really? Yeah. And there weren't enough bananas and there weren't enough condoms in the class. So we had to do it in groups of 4 or 5. So there's a group of 4 or 5 lads with a banana trying to put a condom on it. It was just ridiculous, and everybody's giggling, going trying to put it in. It's just it's ridiculous. There has to be a better method of explaining contraception than that, I think. But you think it's ridiculous. But from my perspective, it works. Yeah, I mean realistically, with a banana, is that going to be the same shape as a penis? Is it going to actually help you in that situation? So, Better than nothing, though. I suppose, that's right. I guess it is better than nothing. But I think it needs to be a bit more practical, perhaps. But, from that, lesson, you learned how to use the condom. Yeah, right? I suppose. I suppose that does help. Yeah. For us, for Japanese, we have no class like that. Yeah. So it's so weird. Do you want me to share a funny story with you? Oh, later. Okay, After my sure. translation. You just reminded me of something. So. And also, do you learn about women's period as well? Yeah. Yeah. それも大事よね. It's so important. But at that age, it's very easy to just realize, that doesn't relate to me. I'm not a girl, so you just ignore it. And so you kind of know about it, but you don't really know about it in depth. And I guess it's the same for the girls too. Girls that haven't got any interest in learning about erections and things, right? They go, periods. This is about me. Pay attention. And then the other stuff, they kind of... But what do you learn about period? Just like what it is, how often it happens, why it happens, that kind of thing. なるほどね、そっか。なのでちょっと一旦ここまでの訳したいなと思うんですけれども、日本ではですね、本当にさっきも言いましたけど、口にするのも恥ずかしいって感じちゃうぐらいそういう話もしないですし、ね、セックスエデュケーションについて学ぶってこともないですし、でもショーンはそれバナナは、ハイスクール Yeah. So first year of high school, so year 7. 11 years old. バナナを使ってコンドームの付け方を学ぶっていうそんなのがクラスであるんだと。でもうバナナの数も足りないし、コンドームの数も足りないから4人グループで一つになってやるっていう、で基本的にはこれがプラクティカル、実践的じゃないっていう。で実践的な、so
実践的ってどういう風にするんかはちょっと分かんないですけど、基本的にはもっと実践的な教え方っていうのがあるんじゃないかっていうのは彼らは彼らなりにあるんでしょうけど、僕たちの視点からするとコンドームの付き方を学校で習うっていうのはまず基本ない。だからこう自分でね見よう見まねというか自分でっていう、Yeah, but that's probably the best way, to be honest, because Why? because you're going to be putting on yourself, right? So you might as well. 自分でもI don't think that's the point. Maybe whether or not we learn at schools, we can avoid, getting pregnancy. Yeah. So, if we do it by ourselves, maybe we don't know how to do it. And maybe, I suppose you could put it on wrong, I guess. yeah, Right? and some boys don't even put the condom on. Yeah. That's a problem Yeah, in Japan. そうそう。なので、基本的には、自分でやる方がいいよとか、もっと実践的に、だから日本みたいにそうやってやった方がいいよとか、もっと実践的なやり方があると思うしって言ってくれてるんですけど、僕的にはそこが多分ポイントではなくて、僕たちはそういう教育を受けないからこそ感じる問題意識としては、付け方が分かんないってなると間違ったそれこそ付け方をしちゃって正しい否認ができなかったり、あるいは付けるっていう概念すらない人もいるだろうし、若い子だったらでそれが結果的に、性犯罪だったりとか、セクシュアルクライムズだったりとか、なんかいろんなところにその発展してしまうからこそ若いうちに教育をしておこうじゃないかっていうのが多分最近の問題意識なんだと思うんですよね。でもさっきの話に戻すとそういうバナナを使ってやるっていう、なんかそれがすごい面白いなと。あとは面白いというか大事というか日本にはないなっていうのと、あとは女性の生理について、ピリオドについて学ぶとそういうのもないな。なんかこう、boys and girls を分けられて、Really? そう。What? 僕のその学校はね、elementary の時に、so only girls were taking the class. And then boys didn't even learn about period. So 女性の生理をそんな詳しく学ばない。だからこそ付き合ったりとかして、その女性の生理っていうのが、そこで初めて、なんだろうな、知るっていう。でもそれを知ろうとする男性も、最近は増えてると思うんですけど、やっぱ学校での教育がない分その女性の大変さが分かってない男性も多かったり、知ろうともしない人もいたりっていう、これも多分問題だと思うんですよね。そもそもやっぱりだから分かんないっていう知識がないからこそそういう問題にもなったりすると思うんですけど、Yeah, so the problem is, as I told you, without the education, a lot of pregnancy might happen, and also about period as well. We don't even know what it is. So after becoming a couple, we start learning about it. But even for boys, they're not really sure about it, and that depends on each personality. So some boys try to understand, but some people don't. Yeah, that's the same in the UK too. Oh, really? Yeah. Even though we learn about it in school, there are some boys who will pay attention in the class and go, oh, okay, so that's what that is. But then there are other boys who will go, oh, that doesn't matter to me, so I won't care about it, Yeah, in general, boys, just think about their own I think that's sexual stuff. it's a boy thing. Yeah. 確かにね。一般的にはそうだよね。男性、みんながみんなじゃないと思うんですけど、なんかこう自分の性欲のことしか考えてない人っていうのはすごい多いなと思うから、女性のね、それこそ生理中にね、こうそれこそセックスしたいっていう人も多いのは多くて、それは日本だけじゃなくて、海外でもってそういう、教育受けててもそれはそうだからっていうお話はあったのでね、教育受けてないから絶対こうとか受けてるからこうっていうふうに決められないと思うんですけど、僕的にはね、ちょっとでもあったりするとね、すごい助かるなとは思うんですけどね。So what's the funny story you wanted to share? So talking about condoms, you reminded me of a story. It's a little bit immature, so I feel kind of bad sharing it. It's okay. But so in England, around the time that we were doing sex education, so I would have been about 11 years old or maybe 12 years old, and I was walking home from school, and everybody had put out the garbage for the next day to be collected, and I saw in front of one house there was this big cardboard box with a heart
logo on it, which is the heart logo with a circle around it, which is the UK medical logo. So I thought, oh, it's some kind of like medicine or something in there. So as I was walking past and I looked in the box and I saw there was a massive pile of condoms, like a huge stack of condoms. So I picked up one of the condoms and like looked at it, and it said the expiry date was like that month. So I thought, oh, this person is throwing out all of these condoms because they're expired, but why do they have so many? Like this massive box. And obviously being a kid, I looked around and I picked up the box and I ran away with this huge box of condoms. And I ran into one of my other friends from school and he's like, what have you got? What have you got? And I went, mate, look at this. And I opened the box and he was like, whoa, like so many condoms. I was like, yeah, what are we going to do? What should we do with them? And, at that age, you know about condoms, but you're obviously so young that you don't use them or whatever. And the only time that I'd seen condoms at that point were in the bathroom of a pub. So in the pubs, they have like a condom vending machine. So you can buy condoms in the bathroom. Did you have that in Japan? I don't think so. No, okay. So usually... Not in a bar. Right. So in UK bars, there's usually like a condom machine. And they're quite expensive in there because I remember when I was younger, they were like £3.50 or £4 for like one pack, which has like 2 condoms in it. So me and my friend were sat there with this huge box of condoms thinking, what can we do with this? Oh, let's take them to school and we'll sell one condom for £1 each. It's like a Stand By Me movie, right? So the next day, me and my friend took like all of these condoms to school and we were like, hey, do you want to buy some condoms? We've got condoms for £1, kind of like whispering, and my friends were like, yeah, let's sell them. And one of the teachers found out. Wow. And one of the teachers came into the class and was like, can I speak to Sean Bradley, please? And I was like, oh no. Pulled me to one side. He was like, what's this? I hear about you selling condoms for £1. I was like, I'm sorry, sir. I didn't mean to. We found these condoms. He's like, I don't care. Just give me the condoms that you've got and don't bring any more to school. I was like, I'm so sorry. How old was he? I would have been maybe 11 or 12 years old, I think. なるほどね。お疲れ様でした。はい、皆さん、これがスタンドバイミーの映画のね、alternative ending Stand By Me 感じ。そうですけど、僕スタンドバイミー大好きな映画なので、ちょっとそこのイメージは崩したくないんですけど、でもなんかこうね、お子さんがこう、青春というか、子供らしく子供らしいなと思いながらだったので、ちょっとスタンドバイミー使わせていただいたんですけども、When the night has come っていうね、So darling stand by me with condom みたいな、そうコンドームと一緒にスタンドバイミーみたいな、ごめんなさい、また失礼しました。なんか言わなあかんと思うんです。大阪人はすぐボケないといけないと思うんです。失礼いたしました。まずちょっとね、giggle と whisper っていうね単語、そのイメージつきますよね。こう学生の頃にそういうちょっとワードを聞いたりするとふんふんって笑いたくなるっていう、そういう時に出てたのが giggle、 クスクス笑う。 whisper っていうのはささやく。コンドーム2個で1パウンドだよみたいなそういう会話の時に出てますよ。なんで僕はこれ訳さなあかんねん、なんで僕はこれ言わなあかんねん、なんで僕はこれ言わなあかんねんって、またここだけ聞いて取られたらまたなんか僕が言うてるってなるかもしれへんけれども、一回訳しますけれども、ショーンがねファニーストーリーを思い出したらしいんですけれども、その道歩いてる時に家の前ですよね、なんかそのメディコロゴっていうハートマークのなんか薬とか、そういうのが入ってたりするときに置くなんかロゴみたいなのがあるみたいなんですけど、箱があってなんだと思って中身見たらもう pile of って言ってましたが、もうたくさんの積み重なったコンドームっていう、それがA pile of condoms って聞いたことないわショーンが笑っとるけど、どういう例文やって話だけども、でも覚えれますよねこれでね。A pile of condoms で皆さん覚えていただいて、そう、なるほど、こういうロゴが貼られてたのね、でその人がその大量のコンドームを箱に入れて捨ててたと。でいっぱいあったのでショーンが友達とそれを持って帰って、で欧米では結構バーとかにコンドームが自動販売機で売られてるんですって。
ね、日本ではそんなねバーとかにはないですけれども、それだけねそこからこうでもそれだけ避妊のなんかこう制度が整ってるっていう風にも見れるのかもしれませんけれども、2個でなんぼみたいに売ってあるからその真似をしようということでちょっとお金儲けをしてみようと思って学校にその箱詰めで持って行って、はい、いらっしゃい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 コンドーム2個で100円っていうね、もうやべえなっていうそういうやばい、恥ずかしい、っていうのをやってそう友達にいらっしゃいいらっしゃいってボロ儲けしたか分かりませんけどもしてたらCan I speak to Sean Bradley っていうねアナウンスメントが流れまして、先生にバレてコンドーム返せって言われたっていう、とんでもないです。これがセックスエデュケーションですかね。今日のこのトピックとねどう関係、だいぶ尺取ったけれどもね、こういうお話があったっていうことなんですけれども、パート2にもね入っていきたいなと思うんですけど、 So do you think it's important to have the education like that? Knowing the Japanese fact as well. Knowing from what you've told me today, I think it is very important. But I do think there are I think there are a lot of elements that we need to change for the future. But I guess we'll explore that in part 2. About in the UK too. Yeah. なるほどね。そっか。なので、日本ではねそういう教育があんま整ってないっていうことですけれども、そのショーンの視点から見てそういうのってやっぱ大事だと思うって聞いたら大事だと思うと。でもそんな中でもやっぱり UK の中でもこれ変えるべきだな、こういう風にって思うことは何個かあるっていうことなので、パート2でそこは詳しくお話しできればなと思うんですけど、最後に今回の質問ってね、どうやってその子供にセックスエデュケーションとか性教育っていうのをしていって、いつのタイミングでどうやってやっていったらいいんだろうっていう、質問もあったと思うんですよね。正直この番組の中だけで解決できることではないんですけど、まずはこのパート1では欧米ではこういう風に何歳の時にこんな風に教育をしてますよっていうのをお伝えすることによって何か参考になるのかなって思うんですよね。あともう一つはwe got a question like how can we teach kids like sex education? So from your perspective, what do you think we should do? I definitely think younger is better, like compared to Japan. You like 14 or something? 14. Right. Yeah, I think that's a little bit too late. Too late? Yeah, because I think by 14 you're already experiencing puberty at that point, and some kids are already starting to explore their own sexuality at that age as well. So I think in the UK that's one of the merits. 11 years old. I don't think any earlier than that. I think any earlier than that, the kids are going to forget the importance. So what age and how to do it, I guess, is quite important. But I would say 10 or 11 years old is maybe the best age. But how to do it before then, I guess you could always introduce like animals to kids, like how animals reproduce. How are kittens made? When this cat and this cat, they have sexual intercourse or whatever, and they make a kitten. Oh, okay. And then maybe kids can start to put it together themselves and think, oh, okay, so maybe that's how humans have babies, right? So maybe introducing animals first and like how animals reproduce, and then talking about humans. So I don't know. It's around from 10 to 11. That's the best age. I think so. In your opinion? In my opinion, yeah. なるほどね。そっか。And do you think we should be more open about, sexuality? Yeah. Absolutely. Yeah. Why? Especially in Japan. Why? It's because it's so important, like how easy, mistakes can happen. People do things that they're not fully aware of. So I think, absolutely need to be more open. So that when, one of your friends says, last night this happened or whatever, if they were open, and they were talking about it and they say, this happened last night, maybe another person would say, that's not right. That shouldn't happen. Right? If people weren't open about it, we wouldn't know about those problems, right? So I think if you're open about the sexuality and you're open about sex and conversations about sex, I think it can benefit everyone. なるほどね。 Just my opinion. なるほどね。最後にこの欧米人であるショーンからの視点として、
いつの年齢からそういう教育を始めるべきなのかであったり、あとは性に対してもっとオープンになるべきかどうかっていう両方の国を見た上で、でもショーンもUK に対してでももっと改善すべき点はあるって思ってる、それも踏まえた上で日本のこの状況をどう思うかっていう質問で最後終わらせていただくことによって、この質問の回答どうやってその教育していくかとかね、その日英との比較をちゃんとお伝えした上で終われるのかなと思ったんですけれども、まずは基本的にやっぱりもっとなるべく早い年齢からそのセックスエデュケーションっていうのは、しかもその僕たちが思ってる以上のセックスエデュケーションですからね、ショーンの定義としては、ペニスとかっていう、ね、どうやってセックスをしてどうやって避妊をしてっていうのをなるべく早めからした方がいいと思うと。でショーの場合10歳11歳から学ぶわけなので UK ではね、それ以前だとちょっと早すぎるかなと、忘れちゃうこともあるだろうし、ちょっと早いかなっていうことだったんですけど、もう日本とかのねその13、14とかだともうちょっと遅すぎるっていうふうに思っていると。かつ高校でそんなね生理についてとかセックスの仕方について避妊についてなんてそこまで詳しくはね学ばないので、そういう教育っていうのもなるべくもう少し早めにした方がいいんじゃないかっていうことですよね。なんでそれをね親御さんからするのか、ちっちゃい時からそういうね言葉をちょっとずつこう卑猥な意味ではなくて、お子さんに投げかけていくであったりとか、あとはもっと性に対してオープンになるべきだと。なのでいろいろとこう隠さなきゃっていう気持ちがあると、何か変なそれこそセクシャルクライムなどがあった時に人に言えなかったりとか、やっぱりもっと性にオープンにすることによってみんながお互いに気づけるんじゃないかっていうのが、その欧米の視点も入れたショーンからの、日本に対する性教育に対する思いっていうことでしたね。はい、How many minutes? 何分？46. マジでほんまに？Yeah. なんでなん30分や言うたやんってそういつも僕ら30分目標言っててね、最近パート2にエピソード分かれてるじゃないですか。で1時間のエピソードを30にして聞きやすくって思ってるのに、最近どんどん45分の、1時間半とかになってきてますけれども、その方がね皆さんにもこういっぱい聞けて楽しいっていうコメントはいただけているので嬉しいんですけど、そう1時間とか前になったらちょっと長いから、45分ぐらいで終えておけたらなと思うんですけれども、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？はい、いかがでしたでしょうか。今日のエピソードいろいろとこう考えさせられるというか、僕もまだまだ答えが出てるわけではないので、皆さんがどう思われてるかっていう感想もぜひ聞けたら嬉しいなと思うんですが、Twitter の場合は台本なし英会話レッスンというハッシュタグをつけてツイートをしてください。インスタの場合は、それぞれのエピソードを小分けにして投稿を作っていますので、そのコメント欄に、感想コメントをシェアしていただけたらなと思います。僕は英語のソータという名前で Twitter、Instagram、YouTube 出てきます。ぜひ検索してフォローしてください。インスタはねちょっと今お休みインスタストーリーとか Twitter は少しお休みいただいてるんですけれども、 YouTube とかポッドキャストをアップしましたよっていう告知に関してはお知らせさせていただいております。ショーンはショーン・ブラッドリー数字で調べていただくと出てきますので、概要欄全部リンク載っておりますのでチェックしていただければなと思います。では皆さんパート2でもっともっとね、その What are we going to talk about? The future of sex education. なるほど、もっとこういう風になったらいいんじゃないかっていうことだったり、僕もまだまだそのなんでしょうね、日本のその教育に対して感じることっていうのはまだ言い足りてないこともあるので、そこも絡め合わせて言えたらなと思います。では皆さんまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイバイ。